Girîngiya ziman pir heye ji ber ku her zimanek nû tu fêrî wê dibe tu mêjiyê xwe bêtir vedike, tu xelka nû nas dike. Bi wî zimanî jî tu karî fêdê li xwe bike, li miletê xwe bike, li bajarê xwe jî bike. Ji ber her zimanek dewleteke nû ye. Dikare derkeve, di xelkê nû nas bike, tu bêtir bi war biaxive, her tiştî li ser wana nas bike. Tu wilo dikarî fêdê li xwe bike û li miletê xwe jî bike. Ziman esasê hemû tiştî ye. Ta mero zanibê çi zimanî qeysî seqafeta mero pê zêde dibe. Xaseten ku zarok bê. Zarok bêtir diresixê ser muxê wana, ti meşakil di mejiyê wana tune yî. Zû lo ziman diresixê ji wana re. Di mena hica de. Ferensî bê wele îngilîzî bê wele kurmancî bê wele çi luxeta hebê çêtir e. Wexta ku tu herê dewletkî tu nizanibî bi luxeta wî wek wek tu kerr û lal î. Bes wexta tu zanibî bi zimanê wana tu tişkî dineheyirî. تعلم اللغات الأجنبية كتير مهمة، خاصة إنه كل لغة تتعلمها فيك تتعرف على مجتمع جديد، على ثقافة جديدة، بتطور حالك أكتر، بتفيد حالك أكتر، بتوسع مداركك، وخاصة إنه في دراسات بتقول إنه الإنسان اللي بيحكي أكتر من لغة ما بيخرف بسرعة، يعني بيضل عقله شغال مدة أكتر من اللغة من الإنسان اللي ما في بيحكي أكتر من لغة واحدة أو لغتين، وخاصة بالفترة الأخيرة شايفين إنه اللغة الإنجليزية صارت لغة عالمية، يعني الإنسان اللي ما في بيحكي اللغة الإنجليزية ما في يتواصل مع أي حدا، حتى إنه في كتير من المنظمات، كتير من الشركات العالمية جوات البلد كتير مرات وفي برات البلد أكيد، إذا ما عندك لغة إنجليزية ومانك متمكن من اللغة كتير ما بيوظفوك، خاصة إذا بتقدم السي في تبعك لأي جهة أول شي بيطلعوا على اللغات، إذا عندك لغات كتيرة فبيقبلوك مباشرة. Ziman, yanî ez daxwaz dikim çi zimanê li dinyayê hebe ginha min zanîba. Yanî sê çar zimana zanim lê hîn jî pir hindik in. Nimetik ji nimetê Xwedayî eva ya. Ji ber Xweda bi zatê xwe wî ziman daxistine her miletik Xwedê Teala zimanik dayê dê. Ziman çi qat li ser bêje û çi qat wesfê yê bide yanî hindikî dibêje ji ber ji ilmiyeta ku insan pêş dikeve bi zimana yî. Ziman Xweda daxistiye ji ezman. Lazim e her gav û zeman. Xweşiyê dide can û li xurbetê yê derman.